What happens in Vegas stays in Vegas. What happens in Vegas stays in Vegas. Stays in Vegas. What happens in Vegas stays in Vegas.